Wel, croeso cynnes i chi gyd eto yn enw yr arglwydd Iesu Grist. A fel chi'n gweld, Meirion sy'n cymryd o'r oedfa heno. Mae Emyr a'r teulu i ffwrdd, ni'n cofio amdani nhw. A sawl teulu arall hefyd, felly ni'n cofio amdani nhw yn gweddio bydd y cyfnod yma'n lles iddyn nhw ym mhob ffordd. Ac ni'n gweddio bydd Duw gyda Meirion fan heno hefyd. Ar ôl yr oedfa, gai annog chi eto i aros am baned fe fwn i chi cymdeithasu gyda'n gilydd a rhannu gyda'n gilydd. Gyda o ran yr wythnos, yr unig gyhoeddiad yn yr wythnos yw fod cwrgweddi am 7:45 fan hyn a'r anogaeth yna i chi ddod. Mae lot o bethau ymlaen i ni gofio. Mae'r ymgyrchoedd, y gwersylloedd, cenhadleddau ac yn y blaen. Felly gai annog chi 7:45 nos Fawrth fan hyn. Ac yna Sul nesaf, Emyr nôl yn gwasanaethu bore ar hwyr a oedfa cymun yn y bore. Casgliad y mis, wythnos ola nawr, i Heledd Job, ac yna'n wahanol i bore yma, yn ychwanegol i bore yma. Gai ofyn, a fyddech chi'n fodlon ystyried, cynorthwyo gyda y fraint sydd gyda ni i ddarparu bwyd i'r digartref pythefnos i heddiw. Mae lot o bobl yn mynd i fod i ffwrdd, felly ni'n eitha bryn o wirfoddolwyr pythefnos i heddiw yn Tabernacl. Os ych chi ar gael, plis o'ch wybod i Liz neu i Lynn. A os chi heb wneud e'r blaen a falle ystyried, plis gofynnwch. Allwn ni roi fwy o fanylion i chi, ond ni'n eitha tenau o ran gwirfoddolwyr. Felly, os wnewch chi ystyried hynny, plis. Credu dyna ni. Gadwch ni gyflwyno'r oedfa i Dduw. O Dduw ein tad i ni yn diolch nawr eto am gyfle i orffwyso ac i fod o dan sŵn y gair. A ni yn gofyn am help arglwydd bwrw ymaith unrhyw flynder, bwrw ymaith unrhyw bethau sydd ar ein meddyliau, ryw o fidiau am yr wythnos sydd o'n blaen ni, helpa ni ganolbwyntio arna ti dy hun ac ar ein gwaredwr Iesu Grist. Ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb di, ac y byddwn ni o arglwydd nid yn rhoi sylw i unrhyw berson, ond y byddwn ni'n rhoi y sylw i gyd i ti ac i y person mwyaf rhyfedd erioed, y dyn ddew, yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni os gweli di fod yn dda. Ni'n cyflwyno ein haelodau i gyd a ffrindiau capel sydd i ffwrdd, gweddio dyfendydd arnyn nhw, ac yn cyflwyno'r holl ymgyrchoedd, pob ymdrech i gyrraedd bobl ar newyddion da o arglwydd. Llwydda dy waith os gweli di fod yn dda. Clyw ni nawr, derbyn ein mawl yn diolch am bod ni'n gweddio'r cyfan yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, i ddechrau'r oedfa heno, i ni'n mynd i droi at salm a cyd ddarllen y salm gyda'n gilydd, yr 8fed salm. Tybed os rhywun yn cofio'r 8fed salm ar ei cof. Wel, rhag ofn bod chi ddim. I ni'n mynd i ddarllen yr 8fed salm gyda'n gilydd. Arglwydd ein ior, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Gosodais dy ogoniant uwch y nefoedd, codais dam ddiffyn rhag deilinion, o enau bybanod a phlant signo, a thawelu'r gelyn a'r dialydd. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y lloer a'r ser a roddais yn ei lle. Beth yw mae drolyn i ti ei gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano. Eto, gwneitho sef ychydig islaw Duw, a'i goroni a gogoniant ac anrydedd. Roes iddo awdurdod ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei draed, defaid ac ychen i gyd, yr anifeilied gwylltion hefyd. Adar y nefoedd a physgod y môr, a phopeth sy'n tramwyo llwybrau'r dyfroedd. O arglwydd ein ior,
Mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Amen. Wel, i ni mynd i aros gyda'r salmau chanu hi o salmau can newydd. Arglwydd mor ardderchog dy enw drwy'r holl fyd. Wel, ni'n mynd yn ôl i Thessalonica. Mae Emrys yn mynd i ddod i ddarllen un Thessaloniad ar benod gyntaf. Diolch, Emrys. Darllened o 1 Thessaloniad 1, yr penod cyfan. Paul a Silvanus a Timotheus, at eglwys y Thessaloniaid, y new y tad a'r arglwydd Iesu Grist. Gras a thangnefedd i chwi. Yr ydym yn diolch i Dduw bob amser amdano chwi oll, gan eich galw i gof yn ein gweddiau. A chofio'n ddibaid ger bron ein Duw a'n tad am weithgarwch eich ffydd, a llafur eich cariad, a'r dyfal barhad sy'n tarddu o'ch gobaith yn ein harglwydd Iesu Grist. Gwyddom, gyfeillion annwyl, gan Dduw, eich bod chwi wedi eich ethol, oherwydd nid ar air yn unig y daeth atoch yr efengil, yr ydym ni yn ei pregethu, ond mewn nerth hefyd, ac yn yr ysbryd glân, a chydag arhoeddiad mawr.
Fe wyddoch chithau hefyd, pa fath rai oeddem ni yn eich plith. Ac eich bod mwyn chwi, deithoch chwi yn efelychwyr ohonom ni ac o'r arglwydd. Gan eich wi dderbyn y gair mewn gorthrymder mawr, ynghyd â llawenydd yr ysbryd glân. Felly daethoch yn esiampl i bawb o'r credinwyr ym Macedonia ac yn Achaia. Canes oddi wrth eich chwi yr atseiniodd gair yr arglwydd, ac nid ym Macedonia ac Achaia yn unig, y mae eich fydd chwi yn new wedi mynd ar lid ym mhob man, fel nad oes angen i ni ddweud dim, oherwydd y mae pobl ohonynt eu hunain yn sôn amdanom. Y fath dderbyniad y gawsom i'ch plith, ar modd y troesoch at ddew oddi wrth ei lunod, i wasanaethu'r gwir ddew byw, ac i ddisgwyl ei fab o'r nefoedd, y mab a gofododd ef oddi wrth y meirw, sef Iesu, yr un sydd yn ein gwaredu oddi wrth y digofaint sydd i ddod. Diolch yn fawr. Mae'n hyfryd cael cydnabod fel oedd pobl Thessalonica. Mae Iesu yw'r arglwydd, y brenin, ac mae hwnnw ar ei orsedd. Mae na orseddfainc. Felly ni'n mynd i gydnabod hynny cyn i ni ddod at y gorseddfainc hwnnw mewn gweddi.
Wel, ni'n cael y fraint o agosau at yr orsedd, at y tad a'r mab, trwy ac yn yr ysbryd. I ni'n diolch i ti o arglwydd uwch pob anrhydedd arall sydd yn y byd yma, pob gwefr a gawn ni ymhethau y llawr. I ni'n diolch mai yn y nef y ma'n bendithion mwyaf ni. A dy fod ti'n cyfrannu i ni yn eidiau tlawd, cyfoeth y nefoedd. I ni'n diolch am y berthynas glawson ni amdano'r bore yma. I ni yn y tad ac yn y mab wedi cael yn uno o arglwydd, yn clymu fel petai mewn cyfamod, cyfamod gras, cyfamod trigaredd, ac o arglwydd ni all byd na bedd a ryfedd rym marwolaeth a'n gwahanu ni oddi wrth y cariad sydd gyda ti fel tad tuag atom ni. I ni yn diolch heno i'w chlaw o arglwydd gofalon y byd ac i'w chlaw pryder y byd, dryswch y byd ac o arglwydd pob peth drwg dinistriol arall. Mae yna orsedd ac i ni'n diolch mai ar dy orsedd di rwy ti'n cydweithio pob peth fod na ragluniaeth. Weithiau mae'r ragluniaeth a'r drefn yn hynod glir i ni ac weithiau mae yna ddirgelwch o arglwydd i ni ddim yn deall, mae yna ddyrus ragluniaeth ac mae yna ragluniaethau cudd ac eto wyt ti'n defnyddio o arglwydd pob peth ar ganfas o arglwydd, pob lliw, pob achlysur, pob peth yn cael ei ddefnyddio mwyn hyrwyddo dy waith di. Allwn ni fod weithiau hyd yn oed o arglwydd fel Daniel mewn ffwrnes o arglwydd dan, neu wedyn ni o arglwydd yn ffair llewod. Ond o arglwydd i ni'n diolch dy fod ti hyd yn oed yn defnyddio ffwrneisi sydd mor boeth i ddwyn dy waith i ben yn ympuro ni, yn glanhau ni ac o arglwydd yn tynnu fel petai pob serch o arglwydd i bethau'r byd yma'n bod ni'n cael ymserchu yno ti ac yno ti yn unig. Ac i ni'n gwyddio heno bydde ni'n gwneud gwaith yn yn calonau ni, gwaith ar yn meddyliau ni ac o arglwydd y bydde di'n deffro eto yn hysbrydoedd ni i fod yn fyw i dy bethau di ac i dy bresenoldeb di yn ymplith ni. O arglwydd mewn emyn, mewn can, yn y gair yn arbennig, y byddwn ni eto yn cael cynhesrwydd le mae yna oerfel garwch o arglwydd, le mae yna ddifaterwch, le mae yna ofnau a dryswch ac amheuaeth o arglwydd, tyn fel petai, tyn ni allan o'r niwl yma a'r fagddi sy'n gallu bod amdano ni a gad i ni heno i ymdeimlo bod ni o arglwydd ein mwynhau ymdrochi yn wyneb hael dy gyfiawnder di. O arglwydd, ni'n gweddio'r pethau yma bod ni ddim yn haeddu dim. Wyt ti yn roi i ni, nid yn ôl yn haeddiant, ond yn ôl dy fawr drigaredd. Ni'n gweddio heno eto o arglwydd am waith yr efengil yn yr haf yma. Ni'n diolch i ti o arglwydd fod yna gyfleoedd o arglwydd i dystio i ti. Ni'n diolch am yr eglwysi sydd wedi cymryd mantais o'r cyfnod yma, cyfnod gwyliau, hir yr haf, i agor drws i blant mewn clwb gwyliau, a nifer o arglwydd yn agor drws i ymwelwyr sydd yn dod i'w pentrefi a'i dinasoedd o arglwydd ac y byddu di'n bendithio'r holl gyfleon yma. Ar y traethau, ar gair eisteddfod yn yr wythnos sydd i ddod ac o arglwydd y byddu di yn bendithio y cyfan. I ni yn gweddio heno o arglwydd am rai sydd dan straen ac teimlo pwys o arglwydd meddwl neu corff
ac yn gwyddio eto y bydd ei di y meddyg mawr yn dod ac yn gweinidogaethu, ac fydden nhw nid yn unig yn clywed y gair, ond fydden nhw'n profi'r addewid sydd yn dweud fy ngras i sy'n ddigonol. Bydd digonolrwydd dy ras di o arglwydd yn gymorth ac yn nerth iddynt yn y dyddiau yma. I ni'n diolch i ti o arglwydd ein Duw bod ni'n gallu gweddio dros yn cymuned, yn cymdeithas. I ni'n diolch o arglwydd bod ni'n cael gweddio dros eglwysu y ddinas yma, ac i ni'n gofyn o arglwydd le mae yna weinidogaeth sydd yn drew i dy air di, y bydd i di o arglwydd yn arddel y dystiolaeth yna. Y bydd i di'n roi fel nes di yn Thessalonica gynt. Y bydd i di'n roi argyhoeddiad mawr trwy waith yr ysbryd glân. Ni'n diolch i ti am y cyfnodau hynny yn hanes yn gwlad ni ac hanes yn byd ni. Dy fod ti yn rhoi tywylliadau nerthol. Ac y gallwn ni heno i weddio eto gyda'n cyndadau, ysbryd byw, y deffroadau, disgyn yn dy nerth i lawr. O arglwydd, allwn ni wneud dim yn nerth yn hunain. Mae angen fel betai, mae'r llong fel betai, llong yr eglwys yn barod. Allwn ni godi'r hwyl hyd yn oed, ond o am y gwynt sydd yn mynd i ddod i chwythu o arglwydd, a wneud yn siŵr bod y llong yn hwylio o arglwydd, ac bod na mwy o mwy yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n meddwl eto am yn byd ni, i ni wedi meddwl yn ystod yr cyfnod diwetha yma am y gwaith yn Wcráin, ac i ni'n meddwl am gweinidogion, i ni'n meddwl am caplaniaid o arglwydd yn y byddinoedd gwahanol, i ni'n meddwl o arglwydd am nifer sydd wedi cael y colledion mawr. Mae yna weddwon heno, mae yna blant heb tad falle. Ac maen nhw yn yr eglwysu heddi yn Wcráin, ac i ni'n gweddio bydd gweinidogaeth y gair a chymdeithas a chariad yr eglwys yn gymorth iddynt. I ni'n llawenhau fod na gwersylloedd wedi gallu digwydd yn ystod yr haf yma, ac fod plant wedi cael dianc am ysbaid o'r y treialon a'r problemau, ac yn gweddio eto bydd i di wedi bod ar waith. I ni'n meddwl eto am y dwyrain canol, i ni'n meddwl am y cyfan a ddigwyddodd yn y ddyddiau gynt, bod Iesu wedi troedio'r ddeiar yma, ac bod y ddeiar yma nawr, fod na trybini, fod na ryfel, fod na atgasedd, ac o arglwydd fod na pethau drwg yn digwydd, fod na bobl drwg. Ac o arglwydd i ni'n gweddio, y bydd i di o arglwydd yn dyrchafu cyfiawnder. Bydd i di eto yn dyrchafu tangnefedd a heddwch. Bydd ni'n rhoi doethineb i arweinyddion, ac o arglwydd bydd i di yn sicrhau fod na yn arbennig yn y cyfnod yma rwyddineb i Gristnogion i wneud i gwaith ac i dystio i ti. Felly o arglwydd cliw ein gweddi ni heno, bydd gyda ni yn awr, ac o arglwydd i ni'n gweddio os oes unrhyw clod, os oes unrhyw anrydedd, os oes na unrhyw o arglwydd gallu a nerth a gogoniant hyn, ond nid i ni o arglwydd, nid i ni, ond i thenw dy hun. Amen. Wel, dwi ddim yn gwybod faint ohonoch chi sy'n cofio'r gynhadledd pan gyrraeddodd llyfr y Minnau Newydd. Steve, felly di Estyn yn gofio sydd ddod â Trysorau Gras, nhw tu ôl i ti fan arla. Steve yn mynd i ddal copi o'ch blaen chi. Os un yna? Le ma nhw wedi mynd? Grym Mawl. Le ath Trysorau Gras? Oedd rai ohono ni yn cofio Mr Wyn James, yr athro Wyn James, yn ymlafnio i gael yr emynau yma ni. Edmund yn checo fod pob dyddiad a pob gair yn ei le. Mair Jones yn teipo pob gair, a wedyn i fi ddath y llyfr emynau.
A gesson ni ganu ambell i emyn, wel nag oedd rai ohonyn ni wedi gweld yr emynau yma, rai ohonyn nhw. A'r gwefr mawr y bore, wnaethon ni ganu yr emyn, ni'n mynd i ganu nawr, oherwydd gesson ni holl benillion yr emyn. Yn yr hen lyfr emynau, presbyteraidd yn arbennig, oedd y pennill cynta a'r pennill ola ydych chi. Oedd efo cael top a gwilodd sandwich a dim byd yn y canol. Ond gesson ni'r brechdan i gyd. A mae'r brechdan yn adrodd sut mae un person, wedi mynd anghofio enw fe, rhywbeth gwyllt. Ieuan gwyllt, efe? Na, ddim cael mae Ieuan gwyllt, efe? Na, Hedydd Ial. Mae Hedydd Ial yn mynd â chi o'r argyhoeddiad a condemniad, ymateb i'r gair ac y frawddeg hyfryd, mae'n mynd ac yn ffo am dy unioes at fab y dyn a'r galfari. A gewn ni weld pa mor berthnasol yw hwnna i'r bregaeth mewn munud. Wel, ar ôl yr ragamadrodd mawr yma, gadewch chi ni ganu. Wel, nos da, allech chi fy'n gytre. Mae wedi dweud y cyfan, ond fe ewn ni at y gair. Oedden ni'n meddwl y bore yma am yr eglwys, sut eglwys sydd gyda ni, siwt fyddech chi'n disgrifio yr eglwys. Cwestiwn sydd gen i heno, a oes angen cloch neu clychau ar yr eglwys? Cloch a llan.
pan godwyd yr holl eglwysi plwy yma yng Nghymru. Mae'n amlwg bod na pwyllgor y gloch wedi bod, siwr o fod. Ac wrth gwrs, oedd na clochydd, oedd na berson arbennig. Oedd yn canu cloch yr eglwys. Oedd yn atgoffa chi bod nhw yna, ac oedd na rhywbeth, hyd yn oed, yn credu mai Williams Parry, anreiliedig, hael, gorffennaf, gwych, yn gwahodd triar mynydd, ond cloch yr eglwys yn gwahodd tua'r llan. Erbyn nawr, ych chi siŵr fod yn meddwl beth yn y byd mae'n trial dweithio ni. Wel, sut mae cyhoeddi'r neges? Sut mae gwneud sŵn fel petai? Sut mae cael grandawiad i'r efengil? A oes eisiau canu cloch? Wel, yn ôl Thessaloniad na, does dim angen cloch. Yn yr 8th adnod, mae yna ddarlun hynod yn does, fod y neges, y gair, atseiniodd. Mae'n air hyfryd yn dywe. Mae yna cloch fel petai. Mae yna rhyw sŵn hyfryd yr efengil, clychau y Sion, clychau eglwys Thessalonica. Mae gair yr arglwydd yn mynd allan fel cloch. A dyma mae Paul yn dweud yn yr 8th adnod yma. Bod chi, eich ffydd chwi, yn niw, wedi mynd ar led ym hobman. Canis wrthych chi yr atseiniodd gair yr arglwydd. Ac yn am edrych ar y darlun a popeth sy'n gynwysiedig yn y darlleniad yma. Roedd y cloch yn canu ac byddai pobl yn dod o'r plwy i gyd. Wel, yn y fan hyn, maen nhw'n clywed cloch yr efengil mor bell i ffwrdd o Thessalonica, lan i'r gogledd yn Macedonia ac Achaia. Fe glywson ni y bore yma, am y digwyddiad hynod hwnnw, mae Paul yn cyrraedd yn Thessalonica. Mae'n ymweld yn gyntaf gyda'r synagog, wedyn ni tŷ Jason, lle bu'n pregethu, yn canu'r gloch yn y synagog, ac wedyn ni y gair yn mynd o'r synagog i tŷ Jason, ac ddath na bobl i gredu yn y gair. Y canlyniad yr ymweliad, rai yn credu, yng ngeiriau y 9th adnod, y fath derbyniad gawson. Gafodd nid yn unig y cenhadon a'r negeseuedd groeso gyda rhai, ond y neges hefyd. Mae yna rhywbeth sydd yn clymu y pregethwr a'r bregeth, neu'r negesydd a'r neges. Buon nhw'n croesawu. Fe croesawyd y neges a'r negesydd. Wedyn ni, atseinio'r neges. Nid just siarad â'i gilydd o'n nhw am beth oedd wedi digwydd yn eu profiad nhw, ond roedden nhw'n mynd allan i ddweud, ac fel fi'n dweud, gyrraeddodd y neges amdanyn nhw yn bell iawn. Mae yna gysylltiad anatod rhwng clywed yr efengil, derbyn yr efengil, a rhannu yr efengil. Yr hyn i ni'n alw, wrth gwrs, yn efengylu. I ni'n clywed y gair, ac wedyn i ni yn mynd allan i rannu'r gair. Meddai un esboniwr, mae bod yn efengylaidd yn un peth pwysig. Ond wedyn, ydyn ni yn mynd ati i efengylu. Nid rhywbeth static yw eglwys i fod. Dyma wrth gwrs yw cenhadaeth mawr yr eglwys. Doedd Paul ddim yn aros yn hir mewn un man. Roedd rhaid mynd. Roedd ei ar gerdded. Roedd e'n symud. Ac mae hynny yn ei hun yn dweud rhywbeth wrthon ni am Dduw, am ei fab Iesu Grist, rhaid oedd iddo fynd i Samaria, rhaid mynd i Jerusalem, rhaid mynd i'r fan arall ar fan acw. Roedd na rhyw reidrwydd
yn I argyhoeddiad nhw. Derbyniodd y disgyblion cyntaf yn comisiwn gan yr Arglwydd Iesu Grist I hun I nid I aros yn Jerusalem, ond I fynd. Ac dwi wastad yn meddwl bach yn hun, beth oedd yn digwydd ar ei gwynebau nhw ac yn ei calonnau nhw pan wedodd eisiau chi fynd, nid yn unig I Jerusalem, ond I Judea. Wel, a wedyn I Samaria, ac wedyn I hyd eithaf y byd, le oedd hwnnw? O'n nhw'n gwybod le oedd eithaf y byd. O'n nhw ddim fod I aros yn ei hynlle, ond mynd ar efengil. Dyma'r comisiwn gan yr arglwydd at gyfodedig ac nath roi addewid iddyn nhw'n ac ni wedi darllen am yr addewid yn yr adnodau bore yma. Byddwch chi ddim yn mynd wrth eich hunan, byddai'n rhoi'r ysbryd glân I chi. Ac fe ddath yr ysbryd ar ddydd y Pentecost I ddechrau cwblhau y dasg enfawr yma o fynd ar efengil I 4 ban y byd. Pan gafodd yr apostol Paul troedigaeth, hyd yn oed newidiwyd I enw fe, Saul I Paul, mynd at yr Iddewon yn gyntaf, ac wedyn ni y Groeged. Fe ddim I aros gydag un cenedl, ond mynd at y cenhedloedd cyfan. Ac wrth gwrs, yr comisiwn yma, a'i gariadau at y comisiynydd mawr I hun, yr arglwydd Iesu Grist, ddath a Paul I Thessalonica yn y lle cynta. Nawr, mae'n werth oedi am meddwl felly, mae gynnon ni eglwys yn Thessalonica oherwydd bod rhywun wedi mentro yno. Ac pa faint I ni am fentro gyda'r efengil heddi. Fe ddiwedodd George Verwer, cyfarwyddwr cynta, sylfaenydd Operation Mobilisation, evangelize or fossilise. Nawr, oedd gan fe ffordd tygedfennol o roi pethau, ond mae'n wir yn dywe. Evangelize or fossilise. Os ych chi'n aros yn yr hynfan, wel, fyna fyddwch chi, a fyna fyddwch chi'n dibynnu y gwaith. Yn Seoul, dinas Seoul yn Gwlad Corea, diwedd flwyddyn diwetha, daeth 4,000 o bobl efengylaidd at ei gilydd yn Hynhadledd Lausanne. Dechreuwyd cynhadledd Lausanne gan Billy Graham a nifer o bobl efengylaidd. Ac oedd na un cwestiwn yn ffocysu meddwl pawb ddath I Lausanne. A'r cwestiwn oedd, beth yw cyflwr y Comisiwn Mawr, the State of the Great Commission? Cafwyd adroddiadau o Africa, America Ladin ac Asia. A'r canlyniad wrth gwrs yn Ewrop oedd mae yn Ewrop, y mannau hynny lle mae Thessalonica, Philippi a Chymru, mae yn yr ardaloedd yma mae'r broblem mwyaf. Ond cafwyd casgliadau mwy positif hefyd, ac ymbell I beth oedd ddim yn newydd, ond yn cael ei ddatgan mewn ffordd newydd. Ac un o'r pethau cytunwyd, mae hysbyseb mwyaf i'r efengil, yr hysbyseb a'r tystiolaeth mwyaf fod yr efengil ar waith yw, I chi'n gweld y mywyd y credadyn, chi'n gweld y mywyd rhywun sydd wedi cael trwedigaeth. Nid yn unig bod ffresni y darganfod, a ffresni yr argyhoeddiad, a'r bywyd, a'r llywynydd sydd fod I nodweddu y Cristion ifanc. Dyna'r hysbyseb mwyaf. Mae rhywun yn dweud, ydych chi'n clywed bod so and so? Falle bod rai o'n i'n cofio hyn, ffrindiau yn y coleg, aelodau o'r teulu. Mae so and so, mae hwn a hwn, mae hon a hon, wedi dod i'r bywyd, wedi dod yn Gristnogion. Y newid ryfeddol a wnaed yno fi, daeth Iesu i'n calon I fyw. Ac fel rwy'n dweud, dwi ddim yn newydd. Dyma mae Paul yn dweud fan hyn yn Thessalonica. Daethon ni ato chi
a'r tystiolaeth bod yr Efengil yn gweithio, bod yr Efengil yn wir, bod yr Efengil yn gallu trawsnewid, yw chi. Chi yw'r hysbyseb. Mae e'n dweud hyn yn yr adnodau hyn. A mae pobl ohonynt eu hunan yn sôn amdano, y fath dderbyniad a gawsom i'r plith, a dyma'r 3 peth gadewodd Paul ar ei ôl fel petai. Pobl, a mae'r 3 peth yma wedi bod yn wir amdanyn nhw ac yn wir am bob un sydd wedi dod yn Cristion. Yn gyntaf, y troesoch. I chi wedi troi. Pobl sydd wedi llythrenol y gair troedigaeth. Pobl sydd wedi troi. Yn ail, pobl sy'n gwasanaethu. Ac yn drydydd, pobl sydd yn disgwyl am ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Felly ni'n mynd i feddwl am y 3 peth. Y troesoch oedd i wrth ei lunod. Roedd na 2 grŵp o bobl pan daeth Paul i Thessalonica. Roedd bobl y synagog. Aeth Paul i'r synagog, ond roedd na y cenhedloedd hefyd. Nid pobl i ddewig, y synagog oedd rhain, ond pobl rhan fwyaf bydden nhw yn addoli ei lunod. Ac yr hyn a ddigwyddodd, fel oedd Paul yn pregethu, fel oedd e'n cyhoeddi, mae Iesu yw'r brenin, Iesu yw'r arglwydd, Iesu yw'r Mesaia. Ni'n wedi clywed yn y darlleniad yma fod yr ysbryd glân wedi dod ac wedi dwysbigo y bobl yma, ac fe ddigwyddodd rhywbeth rhyfedd, trwyedigaeth, wnaethon nhw cael ei troi oddi wrth ei lunod. Mae'r gair troi yn y fan hyn yn golygu newid cyfeiriad yn llwyr, U-turn. U-turn. Wrth natur, mae'r Beibl yn dysgu i ni gyd fel defaid, yn dilyn yn gilydd, ac i ni mynd oddi wrth y ffordd iawn. I ni'n troi i gyfeiriad personol, cyfeiriad yn dymuniad ni, cyfeiriad yn traddodiad ni, cyfeiriad crefydd hyd yn oed. Ond i ni'n troi, ac yn y troi yna, i ni'n dangos pa mor golledig i ni. I ni yn llwyr ar goll. Yn y fan hyn, ei lunod oedd yn dwy'n sylw, yn denu sylw, amser, ymlyniad y bobl yma. Nawr, mae'n anodd iawn falle i ni am gyffred a gwerthfawrogi pa mor dylanwadol oedd ei lunod y byd groegaidd. Pa mor y ffordd byddech chi'n cael, hyd yn oed ar ddiwedd stryd, ar cornel stryd, roedd na ryw gerflun, ryw ddelw. Wedyn ni canol stryd, bydde na ryw allor i eilyn. Ac wedyn ni, yn y dinasoedd mawr, wrth gwrs oedd temlau. A Paul yn sôn mewn mannau eraill yn dweud, rwy'n gweld pa mor grefyddol i chi. Yn gweld y diwiau yma i gyd. Mae'n debyg bod na dduw i bob lle gwaith. Roedd na dew i'r crefftwyr, roedd na dew i'r chwaraewyr, roedd na dew cerdd a chrefft. Ac y diwiau yma oedd yn caethiwo'r bobl, oedden nhw'n gaeth. Doedden nhw ddim yn gwybod yn well nes bod Paul yn cyrraedd, ond dyma Paul yn dod ac yn dweud mae na ffordd gwell. Pam mae na ffordd gwell? Mae na ddew gwell. Mae na dew sydd yn ragori ar bob dew arall. Mae yn gwestiwn yn dweud, pa bwer, pa nerth, pa rym oedd yn mynd i sicrhau fod y bobl yma'n troi. Ni'n defnyddio'r ymadrodd yn Saesneg i ni mewn ryt, mewn magl. Pwy all droi? Llwch chi feddwl am berson heno, chi'n meddwl bydde'r person y byth yn dod yn Cristion. Dyna nhw'n dweud wrth gwrs am Saul o Darsus, bydde fe byth yn dod yn Cristion. Felly bod rhaid i dweud am y Lleidr ar y groes, y peth na'r person ola byddwch chi'n gweld cymryd mewn i'r nef. Wel, mae'r troi yma mor allweddol y mywyd y bobl yma.
Ac i ni'n gweld, wrth gwrs, yr ateb, trwy y gair a trwy yr ysbryd, mae troi yn bosib. Mae trwy'r gair a trwy'r ysbryd, mae'r troi yn digwydd. I chi'n gweld, i chi'n cael eich argyhoeddi bod chi ar y ffordd anghywir. I chi'n cydnabod bod angen troi. Yn wir, dyma'r cam cyntaf, y troi cyntaf. Sylweddoli bod na ddim byd allwch chi wneud i ddod at Dduw. Does na ddim nerth, does na ddim rinwedd, does na ddim haeddiant personol gyda chi. Ond i chi'n troi fel y cyfaill yn yr emyn, troi at yr Iesu, ffoi at yr Iesu, a'i weld gweld Calfaria, gweld I farwolaeth gweld I atgyfodiad meddwl am eich hunan yn dlawd, ond nawr mae yna gyfoeth yma ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Tro at yr Iesu, tro yn awr, medde'r gan, a dyma wnaeth y bobl yma. Wrth gwrs, dyma oedd galwad y proffwydi yn yr Hen Testament. Yn awr medde'r arglwydd I fobl I hun. Wedi troi oddi wrtho. A mae'n gweud yn awr, dychwelwch ataf, dewch yn ôl, trowch yn ôl ataf fi, medde'r arglwydd. Dychwelwch ataf a'ch holl galon, ympryd o'i lofain y galar, rwygwch eich calon, nid eich dillad, dychwelwch at yr arglwydd a'ch Duw. Ac wedyn ni'r addewid hyfryd, graslon a thrigarog yw'r arglwydd, araf I ddigio, mawr o ffyddlondeb. Os ych chi'n troi yn ôl ataf, rwy'n sicrhau fydd na groeso. Pan bod yr arglwydd Iesu Grist yn dod i'r byd, Ioan Fedyddiwr i'w flaenau, gair mawr oedd edifarhewch, ac yn yr edifarhau, mae yna troi, mae yna dristwch am pechod, mae yna cydnabod pechod. Ond nid aros fyna, troi at y person sydd yn gwahodd. Chi'n cofio'r mab y fradlon, nath e'n bell iawn. A mae'r hanes yn dweithio ni bod e'n mynd o gam I gam, a mae'n gorffen gyda'r moch, cibau'r moch. Ac I iddew glywed hynny, byw gyda'r moch. Wel, oedd popeth di mynd i'r wal a gwaith. Ond wrth gwrs, mae'n troi. Mae yna cyfeirio yn ôl at y tad nefol a cael llawenydd y croeso a'r dychwelyd. Nawr, y cwestiwn I bob un ohono ni heno, beth bynnag yw yn hoi ni, beth bynnag yw ein cefndir di, os na ryw hanes o droi? Nawr, mae'n cymryd amser I rai ohono ni droi. I ni wedi bod yn gwynebu ffordd arall am blynyddoedd, ffordd crefydd, ffordd gweithredoedd da. Ac mae'n alwad yn dod ac yn dweud, na, nid gweithredoedd da sy'n cyfiawnhau. Nid gweithredoedd da es at y gyfraith, medde'r ymynydd yn dyfa. Y cyfiawnder y gyfraith. Wel, bydd yn cyfiawnder ni byth yn cyfri. Mae'n cyfiawnder ni fel mae'r proffwyd yn dweud yn fratiau bydron ger I froni. Mae eisiau dillad glân. A'r unig lle I gael dillad glân yw'r dillad, y cyfiawnder yn ei. Sydd wedi cael ei olchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Os na profiad ydych chi ddweud heno, fi'n cofio pen nes I droi. Oedd I wrth yn hunan troi at yr arglwydd. Mae rai yn dweud, rwy'n cofio'r fan, rwy'n cofio'r lle, y glywais yna I llais y nef. Mae rai ohono ni'n ifanc, achlysur gwahanol, lle gwahanol, ffyrdd gwahanol weithiau, ond bod na troi wedi digwydd yn ein hanes ni fel y bobl yma. Ac nid troi I segira, nid troi a does dim byd yn dilyn. Chi'n sylwi beth mae Paul yn dweud yn y fan hyn, y troesoch at Dduw oddi wrth ei lunoed I wasanaethu. Mae yna nawr llwybr gwasanaeth. Mae yna cyfleon I wasanaethu. Ac chi'n sylwi yn y fan hyn, y disgrifiad hyfryd, gwasanaethu'r gwir Dduw byw.
gyfathrebu yn does. Mae'r ailunod, dyn nhw ddim yn wir. Mae yna ffalsrwydd. Dyw'r ailunod ddim yn mynd i roi gwirionedd i chi. Gwirionedd yw un o nodweddion Duw. Dim byd anghywir neu gwag. Ffyddlon a gwir yw yr arglwydd yn ei holl ffordd, ac i chi wedi cael troi at y gwirionedd. Ac wedyn ni nid yn unig Duw gwirionedd yn y Duw byw. Mae'r ailunod yn farw. Does dim nerth, does dim bywyd yn yr ailunod yma. Yn niw mae'r bywyd. Mae fywyd ei weld yn y greadigaeth. Byddwn ni'n canu am hynny y bore yma'n do. Y bywyd rhyfeddol sydd yn cynnal y nerth, y gallu, yr ynni, yr egni sydd yn cynnal y greadigaeth i gyd ar lefel naturiol. Natur, ond wedyn ni bywyd Duw yn y gras sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae Duw yn wir, mae Duw yn fyw, ac i chi wedi troi nawr ac i chi'n gwasanaethu y Duw byw. Y bywyd yna sydd yn nodweddu Duw. Nawr, roedd y bobl yma, meddai Paul, dyma'r arwydd bod nhw wedi troi, bod nhw hefyd yn cerdded llwybr gwasanaeth. Mae'r Cristion yn gwasanaethu mewn aml ffyrdd ac mewn aml le gwahanol. Mae'n hyfryd, mae fel na mae yn de. Fod cyfle i ni gwasanaethu gartre, fel gwir, fel gwragedd, fel rieni. I ni'n gwasanaethu Duw ar yr aelwyd. Mae wedi gosod ni. Dyma man yn gwasanaeth ni. Ac wedyn ni eraill, i chi mewn ysgol, i chi mewn coleg, i chi mewn lle gwaith. A wedyn ni chi'n ymddeol o waith, hynny yw, chi'n cael eich talu am y gwaith, ond mae yna waith i wneud. Ac fe allwch chi gwasanaethu yn y gymdeithas, gwasanaethu eich ardal chi, gwasanaethu ar lefel weithiau cenedlaethol. I chi'n gwasanaethu fel Cristion. I chi ddim yn byw i'r pethau chi'n gwasanaethu, i chi'n byw i Dduw. Ond i chi ni wasanaethu fe. Am hynny, meddai Paul wrth y saint yn Rhufain, a rwyf yn ymbil arnoch gyfeillion, ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly rowch iddo addoliad ysbrydol. Mae'r addoliad nid yn unig yn y gân ac yn y mawl, mae'r addoliad yn y byw, y ffordd i chi'n byw fel Cristnogion. Beth bynnag yr ydych yna i wneud, meddai Paul wrth y Colosied, ar air neu ar weithred, gwnewch bob peth yn enw ar arglwydd Iesu, gan roi diolch i Dduw y Tad drwyddo ef. Gwnewch bopeth, dos dim un man. Pwy oedd y bardd a ddwedodd? Mae'r oll yn gysygredig. I chi'n gallu cysegru popeth i'r arglwydd trwy weddi. Wel, ydw i wedi troi? Y cwestiwn nesaf wrth gwrs yw, ydw i'n gwasanaethu? Ydw i'n gweddio am gyfle i wasanaethu? Ydw i'n helpu eraill i wasanaethu? Ydw i'n cyfrannu tuag at y gwasanaeth? Ydw i'n gweddio dros y gwasanaethu? Ac i ni'n gwybod un dydd, pan byddwn ni'n cyrraedd y nef, bydd y gwasanaethu ddim drosto, gwasanaeth heb chwys, gwasanaeth heb ddagre, gwasanaeth heb yn boeni mwy, byddwn ni'n gwasanaethu yr arglwydd am dragwyddoldeb. Felly, y troi, y gwasanaethu ac yn olaf, disgwyl. Mae'r saint yma yn Thessalonica, mawr oedd y troi, mawr yw'r gwasanaethu, mae'r ifent mwyaf, mae'r prif ifent i ddod. Disgwyl am ei fab o'r nefoedd. Y mab a gyfododd ef oddi wrth y maerw sef Iesu, yr un sydd yn ein gwaredu oddi wrth y digofaint sydd i ddod.
meddwl un cyfieithad, on tiptoes. I chi'n edrych ymlaen, mae'r disgwyl yma, mae'r gobaith yma yn eich bywyd chi. Ni di sôn am y gobaith yn dod, peth y bore yma. Ond mae gobaith y Cristion am yr ail ddyfodiad yn reality yn y llythyr yma at y Thessaloniaid yn wir ym mhob pennod. Ewch gytre, darllenwch y Thessaloniaid yr wythnos yma i weld a'n digwydd yn yr ail bennod, y drydydd bennod, yn y bedwaredd bennod. Wel, mae yna oedi, oherwydd mae yna sôn am Iesu Grist yn dod yn ôl ar gymylau'r nef. Mae'n sôn am yr utgorn yn canu a'r cerbyd fel betai ar gymylau'r nef yn dod. Yr ail ddyfodiad. Nawr, chi'n sylwi beth mae Paul yn neud yn hyn. Mae'n gosod mewn ffordd holl hanes yr iachawdwriaeth o flaen y Thessaloniaid a dweud bod nhw wedi cael eto i clymu a'i uno yn y cynllun mawr yma. Mae'n sôn yn diwedd wrth gwrs yn gyntaf am y person. I ddisgwyl am i fabef o'r nef. Disgwyl am Iesu Grist. Nid disgwyl am ddigwyddiad. Mae hwnna'n rhan o'r peth, mi fydd yn ddigwyddiad. Ond disgwyl am berson i ni. A'r person yma wrth gwrs yw mab Duw. A beth sydd yn wir am y mab yma, o fe'i gyfodwyd ef, o fe'i rw. A Paul yn gosod fel petai y tystiolaeth am atgyfodiad Iesu Grist ger I bron nhw. Do fi oedd e farw ar y groes, mae wedi sôn am hynny, fydd e'n sôn eto am hynny. Ond beth mae eisiau nhw gofio nawr yw fod yna rhyw gynllun mawr ar gerdded. A'r cynllun yma yw atgyfodiad, ail ddyfodiad. Mae yna lot yn y canol, ond dyma'r pileri fel petai. Mae'r eglwys yn gorffwys arno. Mae'r un a gyfodwyd. A gyfodwyd, mae'n sôn mewn mannau eraill, mewn nerth, mewn anrydedd, mewn gogoniant. Mae'r gweithred yna wedi I gwblhau. Chi wedi dod I nabod yr arglwydd Iesu yma, ond nid yma diwedd yr hanes. A pam yn y byd mae'r cyfan yma wedi digwydd? Wel, y waredigaeth fawr. Y waredigaeth a'r brynedigaeth fawr. Yr hwn sydd yn ein gwaredu. Mae yna rhyw broses mawr yn digwydd. Mae yna rhyw gynllun mawr ar droed. Mae Duw yn Rist y mab yn arbenigo mewn gwaredu. Mae'r Beibl wrth gwrs yn datgan hyn tro ar ôl tro. I ni'n gweld mannau mawr yn hanes y brynedigaeth le mae'r waredigaeth yma'n digwydd o'r Aifft I wlad Canan. I ni'n gweld y waredigaeth fawr. Y waredigaeth gafodd unigolion ym Babylon. Dath y bobl nôl o Babylon. Ac wedyn ni, dyma Duw yn arddangos fel petai nerth a chryfder yr iachawdwriaeth. Sut? Danfon I fab. Mae'r gwaredwr, dyna'r pwyslais yn y fan hyn, yr achub, y gwared, yn digwydd ym mherson y gwaredwr. Ac o beth I ni'n cael yn gwaredu? Wel, yn y fan hyn, y pwyslais yw I chi'n cael eich gwaredu oddi wrth y digofaint sydd I ddod. Yn drist iawn, mae yna bwyslais mewn ambell I fan I ni ddim fod I sôn am y digofaint. Ond mae Paul yn sôn amdano fe oherwydd mae eisiau i'r Thessaloniaid yma I wybed cymaint yw y waredigaeth. Roeddech chi'n byw o dan digofaint Duw. Ac un dydd bydd Duw yn dangos I ddigofaint. Mae yna ddydd mawr digofaint, cyfiawn, digofaint yr oen hyd yn oed yn mynd I ddigwydd. Siwr allwch chi wybod byddech chi'n saff? Pa le mae noddfa yn nydd digofaint mawr ein Duw ni o mae'r waredigaeth yn Iesu Grist. Ac chi wedi dod at yr Iesu. Ac wrth ddod at yr Iesu, chi'n saff. I chi'n gwbl saff. A pam byddai'n dod, fydd na achubiaeth wedyn ni, byddwch chi'n I fwynhau am dragwyddoldeb. Bydd y waredigaeth yn llawn. A mae yna wastad tensiwn yn y fan hyn yn does. Mae'r waredigaeth
I fi wedi cael fy achub yn ni'n dweud. Fi wedi cael gwaredigedd. Ond y corff yma. Ac bydd y corff yma'n gwanhau. Un dydd y corff yma yn cael yn y lleilosgi neu mynd i'r bedd. That's it? Na, ge. Fydd na waredigeth yn yr ail ddyfodiad. Fydd na nefoedd newydd, fydd na deiar newydd. Fydd y corff yn cael ei atgyfodi. Paul yn dysgu hwn ymellach mlaen yn y Thessaloniaid. Bydd corff, enaid, meddwl, ysbryd i gyd yn cael ei uno. Ac mae Iesu Grist yn dod o'r nef. Pam? Wel, ein dwyn ni yn gyfan gwbl ato fe hun yn y nef. Ac mae Paul yn dweud yma Thessaloniaid yma, maen nhw'n disgwyl am y diwrnod. Ydych chi'n disgwyl? Mae yna lot o bethau ni'n disgwyl amdano. Mae yna bobl yma nawr yn disgwyl priodi. Mae yna rhai'n disgwyl babi. Mae yna rhai'n disgwyl am hyn ac am y llall. Ac mae'r ifent mawr yn dod. Ond disgwyliad, hiraeth, dymuniad mawr y Cristion. Tyred, tyred, arglwydd Iesu. Ond y wraig yn Llanelli, ac oedd hi'n dweud wrth y bobl yn y Gospel Hall, rai ohonoch chi'n gwyddio am diwygiad, mae'r sefyllfa di mynd mor wael yma, oedd hwn yn yr 80au. Mae'r sefyllfa mor wael un peth sy'n mynd i ddod ar mes mae i ben. Beth sy'n mynd i ddod ar mes mae i ben te? Byddai'n dod. Ac oedd hi'n gwyddio, ac wedi dod i wyddio, ac wrth gwrs mae yna sail Beibledd i wyddio. Tyred yn fian, tyred arglwydd Iesu. Nawr mae'n anodd cadw'r persbectif yna, yng nghanol yn byw, yn bod, yng nghanol y treialon a'r pembleth. Ond o'n diwen braf i wybod un dydd, bydd y llen yn agor, llen y nef yn agor, ac fydd e'n dod yn ôl, ac fydd e'n casglu ni gyd ato fe ei hunan. Ydyn ni wedi troi, ydyn ni'n gwasanaethu, ydyn ni'n disgwyl am y dydd mawr yna pan fydd yr eglwys i gyd, nef a llawr, pob cenedl ac iaith yn cael ei casglu ato fe. Arglwydd ein Duw. I ni yn gwyddio ac yn diolch i ti heno am yn troi ni. Le fydden ni? Petai ni wedi cerdded llwybr colledigaeth. Petai ni wedi aros ar llwybr hunan. Ac arglwydd hyd yn oed ar lwybr y gyfraith. A hwnnw'n yn condemnio ni. I ni'n diolch am yn troi ni, am yn geni ni o'r newydd i fywyd tragwyddo. I ni'n diolch arglwydd am gyfleoedd ni dy wasanaethu di. I ni'n cydnabod arglwydd yn gwasanaeth ni'n wael ac yn ddiran, ond arglwydd i ni'n diolch bod ni'n cael dy wasanaethu di, lle wyt ti wedi yn gosod ni. Ac i ni'n diolch hefyd fod na obaith i ni, arglwydd dyfnhad, disgwyl ein calonnau am y dydd, a cawn i dy weld di fel yr wyt ti. Amen. Wel, dyn ni ddim wedi cyrraedd y bedwaredd benod, ond mae Emyn Pantycelyn oedd ar yn feddwl i wrth gloi yn sôn welen dyfod ar y cwmwl, ac yr eglwys yn dweud croeso, croeso, addfwyn oen.
diolch byth a 100,000 diolch am y fath fendithion sy'n eiddo i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mai meddiannu'n llawn, nawn ni rhyw ddydd o arglwydd, gad i ni gael yn meddiannu yn awr gyda'r fath obaith am dy ogoniant di ac dy ras a dy drigaredd di yn cael ei dywall mwy fwy yn sefyllfa ni. Ac yn awr bydde di gras ein harglwydd Iesu Grist, cariad Duw y Tad a chymdeithas yr Ysbryd Glân gyda ni yn awr ac tan y dydd mawr ddaw Crist yn ôl. Amen.